Štajerska budilka, Radia Ptuj. Njega puško ima, puško! Koka puška če marela! Ajo. Gle, to pa je kuža, je Pinki! A tu sem te pustila. Ja? Kaj gremo? Kar ti pelo? Jo, veš da, Kar ti peli, pa gremo. Stari, ti si res lep kukura, halo! Ajo. Kam je avto kradaš? Pa to ti je, tist je tvoj, pa ti si res lep kukura. Moj, tvoj, gremo k optiki, greš. Dali borzel, pa tega res dosti, ti moraš iti nujno... Ampak res, optika špeglarija, zadnji cajt. Optika špeglarija, to ti te bodo dali. Dober dan želim. Dober dan. Nujno vas rabi, hvala lepa, adijo. Štajerska budilka, Radia Ptuj.